Head vaatajad, oleme taas Iisraeli riigi 75. aastapäevale pühendatud sarja juures, mis käsitleb viite suurimat Iisraeli mõtlejat. Ja seekord räägime siis Gershom Scholemist, kes elas 1897. kuni 1982. aastani. Ja ta on olnud üks kõige tunnustatumaid juudi müstika uurijaid. Tema selles valdkonnas avaldas tõeliselt sügavat mõju kaasaegsele juutlikule mõtteviisile ka. Ta sündis Berliinis, lapsene puutus kokku siinse intellektuaalse ja kultuurilise miljööga ja juba varakult tutvus ta Kabala keskse teksti Zohariga, mille ta leidis oma vanaisa raamatukogust. Siit ka huvi juudi müstika vastu. Nii sai temast üks selle valdkonna sügavamaid tundjaid ja autoriteete. Ta jätkas oma õpingud Jerusalema Hebrea ülikoolis ja hiljem Berliini ülikoolis. Seal puutus ta kokku Ernst Kassireri ja Walter Benjamini töödega. Ja Hebrea ülikoolis õppis ta tuntud juudi filosofi Martin Buberi käel. Oma doktoritöö kirjutas ta vanimast teadolevast kabalistlikust tekstist Sefer HaBahir. Pärast seda järgmisel aastal ilmus see doktoritöö juba raamatuna saksa keeles Das Buch Bahir, mille andis välja tema isa kirjastus. Siit alates pühendus Scholem oma uurimistöös peamiselt kabalale ja juudi müstikale. Üllatav on aga see, et ta ei tegelenud tollel ajal elavate kabalistide õpetuse ja tekstidega. Oma autobiograafias Berliinist Jerusalemani mainib ta küll mitmeid kohtumisi tema aegsete kabalistide ja müstikutega, kuid need on alati rohkem anekdootlikus laadis kirjeldatud. Tema teosed juudi müstika peamised suundumused ja Sabbatai Zevi müstiline messias on avaldanud sügavat mõju juudi mõtte ja ajaloo uurimisele. Ta asutas Jerusalema Hebrea ülikoolis juudi müstika osakonna, millest kujunes juudi müstika uuringute keskus. Kui ta tegi seda puht ajaloolis filoloogilisest huvist lähtuvalt. Kindlasti väärib tähelepanu tema käsitlus juutide ajaloost. Ta jagab selle kolmeks perioodiks. Kõigepealt piibliperioodiks, mis on kantud monoteismi võitlusest juutlust ümbritsevate mütoloogiatega. Siis Talmudi perioodiks, mille võideldakse jumaliku transcendentsuse eest ja lõpuks siis keskaja perioodiks, mil püüti Vana-Kreeka filosoofia abstraktset jumala kontseptsiooni ühitada piibli isikulise jumalaga. Selle perioodi kõige väljapaistvamaks esindajaks kujunes Maimonides. Nüüd erinevalt Martin Buberist uskus Scholem keele võimesse kutsuda esile üleloomulike nähtusi. Ta uskus, et heebrea keel on ainus, mis suudab jumaliku tõde üldse kirjeldada ja ilmutada. Kuid see tõde ei pruugi olla alati meeldiv. Ta ütleb, me elame oma keeles nagu pimedad mehed, kes kõnivad kuristiku serval. See keel on tulevaste katastroofidega koormatud.
tuleb päev, mil see pöördub nende vastu, kes seda räägivad. Tsitaadi lõpp. Oma õpilastele ütles ta sageli, et tuleb lugeda kindlasti Franz Kafkat, et mõista kabalistliku mõtteviisi. Kuigi nad kunagi isiklikult ei kohtunud, oli Scholemil kindlasti väga oluline roll Kafka kirjanduslike tekstide tutvustamisele ja kanoniseerimisele kirjandusajalus. Seda nii ilmalikul kui müstilisel poolel. Aidates teiste sealulgas ka Walter Benjamini loomingu tunnustamisele kaasa, ei jäänud Scholem ka ise tunnustuseta. 1958. aastal pälvis Scholemi Iisraeli juudi uuringute auhinna. 1968. aastal valiti ta Iisraeli teaduste ja humanitaarteaduste akadeemia presidentiks. Ja aasta hiljem sai ta tiitli Yakir Yerushalayim, Jerusalema vääriline kodanik. 1977. aastal pälvis ta pealiku juudi mõtte auhinna. Scholemi tuntuma teosed inglise keeles on juudi müstika peamised suundumused, 1941, juudi gnostitsism, Merkaba, müstika ja talmudi traditsioon, 1960. aastal välja antud messiaanlik idee judaismis ja teised esseed juudi vaimsusest, 1971, Sabbatai Zevi müstiline messias, 1973 ja Berliinist Jerusalemani mälestusi minu noorusest, 1977. Walter Benjamin, sõpruse lugu, 1981. See raamat kirjeldab tema väga lähedasi suhteid Walter Benjaminiga, kes sõja eel ja juba alguses põgenes Austraaliasse ja põgenemisel tegelikult võttis endal elu, aga on väga tähelepanuväärne ajaloo ja sotsiaalteadlasena. Ja see raamat Walter Benjaminist ja oma loost sündiski siis sellest nende vahelisest kirjavahetusest ja isiklikest mälestustest. Siis on veel üks raamat Kabala päritolu, jumaluse müstilisest kujust Kabala põhimõistet. Ja selleks, et anda aimu Scholemi kabalistlike vaatluste iseloomust, lõpetaksin ta ütlusega. Jumala suur nimi tema loova avanemise ajal on Aadam. Sitaadi lõpp. Kristlasena lisaksin teine Aadam. Järgmine kord vaatleme kolmandat suurt Iisraeli mõtlejate filosofi Jehoshua bar Hilleli.